Mi tell unu already seh fi come outta mi eye dem, yuh know. A through mi natural look. Mi just a focus miself. Yuh nuh know seh dat a di natural look a di yardie. All a wi eye dem red. Anyway, if yuh waan to really experience and see why mi eye dem red, trust me, I've been getting the best sleep lately. I've been having some serious lucid dreams that have been giving me some deep, deep meditational messages from mi ancestors dem. Mi seh dem a chat to mi, some serious messages dem a give mi from di other day. And that is because I have been taking this and drinking this natural herbal tea fi not only relax mi and give mi good dreams, but also regulate mi monthly pain when mi a experience that, and fi help flush out di worms dem and di parasites, 'cause yuh know seh wi haffi always keep di system clean. So if yuh want it, Gigi's Herbs, link inna di bio.